Thaina mamangaida khul amada masak matau fajakraba mahi masing yamna haiba nupa ama leirame. Mahakki mamingsi Besel haina kawi. Mahaksi masak matau fajabata nattana chung firal sai hek yengbada nupa male. Makwang chengi matha phale. Loina loina na kuchusu fajai. Masigi mathakta lamjil tanare mana heli. Nung hulle mana heli. Tien kapadasu makut chummi mangonda awatpa amata leite. Maram masin nupi leisabisingna mabu yamna pamnarami. Masaningol pukchabasingna mabu mayamamak oisaninglame. Adubu masida khwaidagi luribana makhoi sing adubu mana amata yaramte. Magi apamba adu mingonda amata haidokte. Laibakna tamba matangdadi litpa yade haibaduni. Nupi amakhakti mana pamjarure. Nupidusu masak fajai matau lei. Mahaknasu Beselbu yamna pamjarure. Mama mapa imung manungsing adusu yanare makwai ani isi luhungba yanaraduna sahi ahum nupi asigi mayumda yawong induna leire. Beselbu pamjabasi taibang mida natte lai fawba Besel asibu pamjabachani. Heloi laima amana Beselbu asuki matik pamjarami. Besel na nupi thiduna laikrabasu mabu magi nupa oigani hairaduna adum sangduna leirami. Mahakti laini laimani oningba on mangami. Mana Beselbu matam pumbada senadun talay. Besel na di madu khangba natte yawong inba sahi ahum pare. Maku manemda kurumzaraduna magi nupibu puraduna chatlage magi mayum ama leplurage haijare. Mane makunasu nungsi haiduna thambadi yadabanina sahi ahum suraba aduda masagi awong awun tambiraduna yaifava nungaiba oiro hairaduna masa mayabu thadokpirakle. Ngasagi heloi lamlaiba monam masidi matam pumbada Beselbu sangduna laibana kudong saba asibu manghalamde. Monamgi atopa maming asi satroknu haina sukowe. Lambida fajakraba manam nungsikraba laipambi achauba ama oladuna leptuna leirame. Layadu fajana ingthijana salame. Magi manamna laikai lana yaukiduna kunja sing adugi thamoibu mahakna hurame. Lambi chatpa khudingna nungsikreda. Kadaida satliba lainone. Hairaduna layadabu thiduna charong charong kaduna heknarame. Besel amadi mahakki nupi lambida sumhalakpada lay manam nungsiba adubu hekpiyu hairaduna Beselgi nupi aduna hairaklame. Beselna haigano masigi layase laina onba mal manam sinambasi onthokna henmale pambi su fajana sawi aduna hekumsi. Beselgi nupina yamna hekpa pamuraboido layasibu hekpiyu haiduna ningai tauba sum henkalakle. Nupina hairabanina nupadusu layadabu heknaba haiduna kakatpa horakle. Mahangna asum khara hek kakhalakpaga akanba nong nungsit ama lakle adugu uru uru layraduna lay pambi adubu fukladuna paikhare. Maduda Beselna nupi aisi laina pure nang aibu ngairamu hairaduna lauraklame. Launa asum paikhiduna lamlaimagi mayum yaure. Beseldi mahisu haibanina pumnuma khanglame. Masidi upaya amata leitre. Lamlaibana haiba yaduna leiraga nanthoknaba upaya ama thirage khalladuna Beselna lamlaima adubu nungsisanaduna leire. Lamlaima asina Beselbu pamjabanina luna tauba asidi angakpani. Beselna chage haiba khudingak amata khaktana pijarame. Saningdrabasu ahau ahauba purai luna tauduna thamme. Beselsu khangi aduna lamlaimana hairiba makai yai. Yam nungsiba saduna leisinare. Nanthoknaba upaidi mahakne iu uramde. Lamsu fana lapi pakhek chenbasu yagadaba mande karam tausige kanduna leirame. Lai nupi asina makhoina chaba chinjak adu pijanaba kanna hotnarame. Makhoidi sanga ahingba tinchangba apum masa pangchada jarame. Madu Beseldi chaba haidre. Lamlaima aduna mahakna chaningba adu thiraduna puraklaga Beselbu pijanaba kanna hotne. Besel si maida lauduna chabadi hai adubu haijinadre. Numit khara leiragadi Besel asi nasunare. Masana anaba manaba manam namthiba masada taisille. Arum laiho hauba mananaba haiduna sanamna singba masada taisilladuna kanna naba sasinarame. Mahakna naba adubu ubada lamlaimana. Nupa nangi anaba asidi karina iratlaga phagani. Beselna masidi phararoi. Ai soidana sirani. Nangi lahi amaiba amaibina yenglabasu yararoi. Aigi lamgi amaiba amaibina yenglabasu yararoi.
ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯂꯝꯂꯩꯃꯅ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯁꯥ ꯌꯦꯟ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯔꯥꯠꯀꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯕꯦꯁꯦꯜꯅ ꯁꯥ ꯌꯦꯟꯅ ꯏꯔꯥꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯇꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯣꯠꯄꯗ ꯇꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝꯅ ꯏꯔꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯂꯝꯂꯩꯃꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯨꯝ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯨꯡꯈꯤ ꯃꯔꯩꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗ ꯃꯔꯩꯗ ꯍꯌꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯝꯂꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠ ꯎꯝꯁꯤꯟꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯗ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯍꯌꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯕꯦꯁꯦꯜꯗ ꯍꯌꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯔꯦ ꯕꯦꯁꯦꯜꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯦꯅ ꯑꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯔꯥꯠꯀꯅꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯏꯔꯥꯠꯄ ꯇꯧꯅꯗꯦ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯔꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯈꯪꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯄꯣꯠꯅ ꯏꯔꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯏꯔꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯂꯩꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯐꯥꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯁꯦꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯐꯥꯔꯛꯎ ꯅꯪ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯐꯔꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯌꯤꯡ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯦꯁꯦꯜꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯁꯦꯜꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯅꯥ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯣꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯨꯡꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯤ ꯂꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯇꯩꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯝꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯐꯥꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯩꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ 3-4ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯨꯅ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯤꯡ ꯐꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯆꯇ꯭ꯔꯨꯛꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯥ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯁꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯕꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯐꯩ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯔꯥ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯔꯥ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯨꯝ ꯌꯥꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯖꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯑꯃ ꯕꯦꯁꯦꯜꯅ ꯂꯥꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯅꯥꯛꯇꯃꯛ ꯌꯧꯔꯛꯎ ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ
lamlaima asina fangkrabadi hinglaroi inaktang yaurabadi aina kanma ngamgani hairaduna beselna chelakpa adubu yenglami loksap lanbagi ising mapa yausilakpada lamlaimana mathaktagi yengtharakpada udaba matangda hangoi aduna ipugi naktalaw ai kanbigi hairaduna beselbu mahakna chingsilladuna nansinduna thamlaga hanagum lengdana laikre lamlaimana masidi lotkrena onthokna haina mangkre hairaduna loksap adugi mafam khuding sinba thungna thirami hangoi adu natana thawai panba jiba amata leiba uramde mangonda hanglami ipu somda mi ama lakhibra ha kari tawa sumna hangoi aduna khumlai mamit pangthokladuna yenglai hangoi aduna ho ipu somda mi ama chelakpa ubibro uhaurabadi amukta haibiyuba hangoi aduna aidi uhaude haiduna khumlai lamlaimana asum yengbada khongol adudi hangoi gi manakta taba uraklami soidana hangoi gi makhada lolamba yai khalaklami aduna hairaklami ipu khajitang ningbiyuba ai amuktang thijage hangoina aidi mafam asidagi lengdaba iyamna kuire ahal oiduna lengba ngamdaba nangna ngamlagana aibu khara lenghaludana madu oirabadi iyamna nungaigani ipubo asumna hangoina khumlakpa aduda lamlaimana hangoi adubu lenghanaba haiduna makut paiduna jinglubadadi hangoi aduna kanna ayuma sire hairaduna kanna laurami tawriba matau aduda lamlaima aduna khangtha thaduraklami laioi hanuba hangoi adu lenghanaba upay amata leitre masadu ahal oiraba anaba amagum leirami lamlaimadu upay leitre fana kuina sanglamlaga upay leitreduna pai adubudi karigumba nangna hingduna leirabadi soidana hatkani nangna kadaidabu lotkani hairamlaga chatkre haisinglaba laioiraba hangoi asina amuk soidana halakpa yai khalladuna sugleng lengdana nongmadum leiramme heloi aduna lona lumduna yenglamme numit taraklaba fauba hangoi adu mamit usilladuna lengdana leiramme madu ubada heloi adu kanarore khalladuna hankirame hangoi aduna madu khanglami mana beselbu thora khalame sathi kraba laina pini ngasigadi halaklaro nungaina pothajaro hayeng nonganbaga chenkro hairaklami beselna ipu hayeng amuk laklabadi soidana aibu hatkragani karam tawni ipu asumna hairaklami hangoi aduna aini singani ipu gi pse nahakna lawro masi seliba makhaidi minasu lainasu kanamatana nangbu masaksu khanglaroi hatpasu ngamlaro mase nahakna lawjaro asumna hairaduna hangoi aduna magi maku ama pibirami madu sasinbada fajakraba besel asi thikraba mi ama onkre hangoi borabigi maku panba mi oire yengbada tukthare masak pung hongkre madu setpadagi aingbusu phaudre asumna ahing aduma hangoi gi manak aduda lekle nonganbaga besel du hangoi da kaina yathang piramladuna mayum makai panglakle mabu kanana su masak khangba ngamdre heloi aduna mabu thiba honarami mabu masak khangdre haiba beselna khangle mayum yawbada numit kayani changatagi haiba khangjaramde khul amada changladuna nongma ahing lekladuna chalame kanana su mabu mating pangninglamde mayumda lekhaninglamde tukachanarami beselna su mayumda hek yawraduna changba ado mahakpu heloiduna masak khangduna hatkiba yai khalladuna tha khara mayum changdana kadaidana ma leithoklake khalladuna khul amada changlakle hanagum kanamatana mating pangbitre nongma lekke hairabada kanana su lekhaninglamdre tukachanarami hanuba hanubi amagi mayumda changlui madu fawba lekhalaktre khul aduda masanupi taret pokpa imung ama leirami makoigi masanupa yaudabana sansenba laungakpa yamna wajarami makoigi mating pangbinaba nupa amabu phanglabadi khalladuna leiringai serak aduda tanchana beselsu thunglure masak thirabasu yengbada furi furang thungba hangoi maku palabasu midi oibanina laungakpa sasan senaba thamlasi hairaduna makoida thamkre leibadi loksangda leigani chakti numit khudinge loksangda thilakadabani haiduna yanare matamdu uchek waya kanba sanga kanba matam oibanina madu ngaknaba mahakna kanna hotnajarame leipal semduna sambal thinglammi loksang wangna saraduna mathakta leiduna uchek ngai mahakna hairame ipu nongma isak thinba lakpada leipal yarokpada uwa haiduna logbiro
Beselna ayukta mi udringayda magi mafia si lawthokladuna phokdoi. Mi hek lakpaga amuk sesille. Asumna matam kaya lelakle sak thinbadi yum sigi machanupi atombi adudang lai. Mahaksu sauraklei leisabi fagalak livini. Masi sing adudi nupa adabu tukatchabana chatlu yaramde. Machanupi atombi asidi mama mapana haibada indaba ngamlamde. Aduna mana hek sak thinba chatle. Nongmadi Veselna khong ama saninglame. Madu khongduna matam lelagi khalaklame. Aduna tumba machaga nat pambi kharaga puraknaba mapuda hairabadaki puraklame. Tumba machaga nat pambiga haibadi wa macha makhallamane. Veselna khong adubu saraduna khonglame. Ahal aduna laipal sembada sambal semba yengsinba asum chatpada khong makhol adubu tarubadadi yenglubadadi angakpagi masak oikre. Hangoi maku adubuna nungsada phorami. Adugu nupa adubuna masak matau fazakraba hek yengbada sangkhonba miyoi amani tamba amani haiba khangkre. Nupa sidi achamba nattena. Magi masak asidi othukna fazakreda. Masa mau hairi phare wangsu saure. Masibu laira mirane. Masa nupi atonbida lona insilame. Ngasidi nangna sak thinba chatpada lona yeng u aga laurana. Kona nupa aduna kari tawruga yengthoklaba matungda lauruga amuk changu hairaklame. Masanupi aduna mapana hairiba adabu yenglage khalladuna lona loksang ngakpada Veselbu ukre. Is onthokna fazakreda. Masibu aigi nupaga oijarabadi onthokna nungaikranida. Mamuk fazaba nupa amukta ukidre. Asumna masanupi atombi aduna khanduna leire. Mapana haibada ningsingladuna u amuk lauraduna chak thinba changlaklai. Somdana makhol adu hek tabada fi adabu satsilladuna masak thikraba miyoi amamuk onkre. Numit adudagi nupi masa sina Veselgi seba fazana ningthijana tawba hokre. Mahakpu nungsire haibasi Veselna su khangkre. Nongmadi nupi asina sa uche ngakpa nungainaba ekhoigi akoiba manungda tariba pam haikibagi using asi pulap paiduna mai thau haiduna ipana hairei hairame. Veselna di madu kanadabani hairame. Adubu leisabi aduna haibaduda mapangalga fabane using adu khomjiladuna kakkakladuna pairami. Masanupi atombi adusu yorami aduga mai thabadi hayeng ayo inung nonganbaga tharo hairamlaga chatkirami. Nonganbaga nupi adu nganta lona lakladuna yenglare. Veseldi ayuktadi mi kanasu lakhiroi hairaduna fi adubu lokthokladuna thamlami. Using adu mai kanna thaduna lerami. Tanja adubu nupi aduna manghalamde. Lona changlakladuna hangoigi maku oiba fi adubu mainung aduda chaina kotladuna mahakna langsilame. Veselna karigi langtharibano. Ah, chakredana. Nupi aduna karigino nangna asuk thiba tukatchaba asibu littuna setchariba asibu. Aina phazaba phi mayam aman haki pibigani. Veselna amuk hairaklame. Aigidi matam khara watkini bema. Aigi thawai asibu kanjanaba litlibanine litliba. Masanupi atombi aduna karigi matam watpa. Watte lao ada yumda nungaina leirusi karigi lausangdana thanta leigani ekhoigi ipada ibanigi yum ama sahangani thuna ibani bu lohonghangani nupada upai leitre fare madu mangaire magi wari asi kona hairage matam kharidi nupi asiga leiminarage khalladuna yakre makoi anigi lohongnaba mapana yum sabirami asiguma thaurang asida mache taruk asidi yam saujarami. Ipana ekoi mathak thongma singbu luhongbidana khwaidagi angang oiriba atombi asibu ihan hana luhongbinaba thaurangbiriba asibu karigina hairaduna machi singaduna yamna saurami. Makoina Veselbu ubada kalakpana loire manaw nupibu sukalai. Veselgi fazaba ubada loina ngawe. Thogliba oiriba pumnamak singadabu mapana khangladuna mase mama mapana haiba inba macha waibagi mahakna phangjaba manani. Nakoina masidi kalakpham thokte saufam thokte. Hojik nakoisu leisabi faraba ngaktani. Nakoina nuksijaba pamjaba nupasing leirabadi nakoina koibu mari oina luhongbirani. Wasibu tabada mase sing adu ikaibana loirame. Asumna Veselgi luhongba pangthokre nungaina lele. Sahi aduda lau ubadadi Veselna chingmai ahum mari hena pam yalame u kaklame. Asuk yamnadi karigino ngammoi haina mane makuna matai masingna hairame. Veselna ngamgani sing aina khungani faudina khoina thaw ngamdrabasu mi neksi matai masingna phawbadi ekhoina thage chingmai mari napi pengbadi khulpummana penglabasu wagani
mahei charoi hairame. Beselna adudi ai tauge lingda lingbiyo hairame. Asumna chingmai mari fau thare fau horokle napiga phauga wangba chap manare. Matai masing magi nupi manemaku sauna napi pengba horame. Maduda beselna penglukhinu hairame. Pengdrabadi yararoi loina manglani haiduna manemakuna hairaklame. Beselna amuk matam watli penglukhinu. Matai masing manemaku amadi mahaki nupi eduna matam watre haujiktagi pengdrabadi singmai mari karamba matamda pengani haina yamna sauraklame. Numit khara haukre beselna matai masing aduda makhoigi labukta hauriba napi sing adugi makhal suna amamamta oina puraknaba haijarame. Napi makhal sing adu amamamta oina puraklabada sam ohum thalame. Madubu beselna laisol ama taurame. Nongan badagidi makhoigi labukta hauba fau natana napi makhai kangba horaklame. Numid humnida pungkang kangkre phau ngakta leng chatna horakle. Onthokna ningthijakre kayada fazaribano. Mifang khudingna fazakreda lawaside napi pengbabu onthokna haikreda hainarame. Beselna makubokta kaitara sananaba hairame. Fau lokle kaitara pik thalle. Mathangi sehisu kaitara amaga thalle. Matamduda beselna tongan charage aigi fau saruk tongan biro hairaduna maku manemda haijarame. Maku manem matai masing aduna nangna ayambalo asugi amba fau sing asidi karama matamda chaba loigani hairame. Besel tongan chare. Matamduda magi wari pumba maku manem magi nupida liraduna tahalame. Mahaki nupi ahal lauruduna punna nungaina leminare. Mahakna fau mayam aduna cha ai haiba kumhai adubu chauna taurame. Sa nga yu chaba thakpa marang kahelame. Mi khuding khudul pirame. Mi danate sa usek til kang pumba pisa pitak taurame. Mipung khuding pelame angak pogirame. Adubu madu faubada kaidi maying taramde. Mahakna sa kauba kumhai tauba sida tintrukti chitharamba chani. Tintrokna til kang pumba kauraga mabu chitharambagi sauraduna yengumna khonglaklame. Mahakna asum khongba asida lamlaima chatroknu adu tare. Aina wana thiriba sidi madi kumhai sauna taudina nungaina lairiba zanidana. Mana ibu wahalambagi laman khumdaba yade machin thibagi. Hairaduna nungsitki mataukum launa pairaklame. Lamlaima adubu lagle haibasi beselna khanglame. Aduna magi nupi anida kol asauba ama anida ising brong sohalame. Aduga ugi kudeng asauba amada haijilaga anguba fazaba fina kupsiladuna fampham ama besel mahakna siamlame. Lamlaima aduna fazabi nupi amagi masak matau lauraduna miyam marak aduda changlakle. Adubu beselna di khangi. Mahakna khangladuna fazaba fampham lang amada harau-harauna lamlaima adubu koksile. Lamlaima du saubana heman khiduna wakal muna khantha haudabana matang ama yenglaga fakhrage aduga paiduna satkrage khalladuna fampham lang aduda ngek famtharubada ising asauba aduna mathun adubu poklame. Kodakta ising haladuna onthokna thina mathun adubu pokhirame. Asumna migi nupa munnaba fattaba tawbagi mahai oina lamlaima adu ising asabana pokladuna nongmanini naramlaga adumak sikre. Achumba tawjaba lanjadaba besel magi nupi aniga loinaraduna macha masu pokladuna nungaina panki.